baba, azneɣ tarkasin-agi i yemma, ad tefreḥ yes-s aṭas. Ula kemmi tedrewceḍ. Tarkasin-agi ad tels yemma-k, ad tegleb yes-s. Vraiment, twalaḍ acḥal sima-nsent i yaɣ-nxer. Baba, ad nruḥ ɣer tmurt aseggas-agi-nni? Ma yebɣa Rebbi a mmi, ad teẓreḍ yemma-k akked yessetma-k, yak? Ih. Ih, ma yebɣa Rebbi. Iyya, iyya, السلام عليكم. Acu ara nsew? Afi-as akked ṛṛanj-inu mecṭuḥ-agi. Ruḥ ad triḥ dagi, ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Teɛyiḍ waqila. Teɛyiḍ waqila. Zik mi ara heddren akk di tfamili ad qqaren d zik. Ulac. Wa Ɛmer, waqila tiwwas-agi i d-yeffɣen. Ur tesɛiḍ ara zzher ara s-nini. Teẓram, kul ma d-tdaqem, ad ternu tissi. Meqqran di laṣal, i d-yuɣal. Atan lǧemɛa dagi. Kan ṛebɛa gar i d-tusmeḍ. Di leɛnaya-k, ma ur tmuqleḍ, si ṣṣbeḥ ar tura, ad s-tewteḍ din ar ṭṭabla, ḥaca tibyirin akked lqahwa. Ruḥ ad tɛiceḍ cakk lɛibad am wagad-agi. Sliman, di leɛnaya-k, rnu rebɛa tebyirin ar dagi-nni. Terniḍ yiwen lbira a Dda Saɛid? Rniɣ yiwet. Rniɣ-d xemsa tebyirin a Sima. Yella nnuḥ. Yerbeḥ a mmi. Ala xir. السلام عليكم. Atan Ibrahim yessuli ajernin. A Sliman, ɛeddi xdem-aɣ-d lqahwa di leɛnaya-k. Eh, lqahwa, lqahwa, dayem d lqahwa. Ad nerǧu lqahwa-agi, sew lḥaǧa nniḍen. Eh, ḥeqqa d aḥmali ad tḥemmleḍ. Lqahwa d lbwaẓu. Ilaq ad nsew ccampan, lwiski, rrika, akked wayen i t-ittabaɛ. Ayɣer xaṭi? Tɣileḍ usiɣ-d ad xedmeɣ fell-ak waqila. Iban-d yedda. Ɛeddi, ɛeddi xdem-aɣ-d lqahwa, a sidi, di leɛnaya-k. Lqahwa-nni bien serrée a Sliman. Eh, lqahwa bien serrée, la ceinture bien serrée. Imḍu ma sɛic ma yakunu. Ur settem, ur tessem. Acu tmuk lmizirya? Wagi iban am ṣṣbeḥ. Madam akken nezdeɣ deg Ɛecwan-agi aɣ-tessekreḍ s 50000 i waggur. Ad nemmet akk si lmizirya. Taga d aggut ur tuklalem ara. Aman iḥman ulac. Biṭ rraḥa yiwen, ṛṛubini yiwen, i ṛebɛin n yemdanen. Bla ma nehḍer-d ɣef texxamin zdaxel. L'humidité ssiɛqa. Ɛni d l'hôtel quatre étoiles i ilaqen i ɣ-yal am kunwi? Wellah a sidi, ar d ad setḥiɣ ula s weɣyul ad t-id-awiɣ ad yeṭṭes dagi. Ar smenyafeɣ ad ṭṭseɣ deg udaynin. Asma ara k-ḍeggreɣ ɣer berra, ad ikkat fell-ak ugris, ad twaliḍ axxam-agi ma yif-it lkuri. Lḥemdullah ya Rebbi, nekk taswiɛt-agi xeddmeɣ. Acu xedmeɣ? txedmeḍ deg ddukan. Nekk idrimen-iw rebḥeɣ-ten-id s tidi-w. Acu d-iffɣen deg tersi ass-agi a Brahim? Anda ẓriɣ nekkini? Si lxedma i d-usiɣ, anaɣ si champ de course i d-kkiɣ. Acḥal ssaɛa? Muqel ar ssaɛa-nni meqqren. Rnu cwiṭ a widi, attan d 5:30. Awah ya ḥbib, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, azekka d axeddam. Anef-as ad iṭṭes am uyaziḍ. A Slim, s wacu kan i ɣas ad iruḥ? Dda Qasi, ya ḥdaǧ-ik Meqqran. Acḥal d abrid i wen-nniɣ ɣef ccɣel-agi-ni, kunwi tugim ad yi-tḥessem. Xedmem kan ṛṛay uqerray-nwen, ah? D acu ssiɛqa-yi d-tewwiḍ akka? A wagi d lqeḍyan. Yak ɛeggneɣ-awen ur ssewwayet ara deg texxamin. Yiwwas ad terɣem axxam-agi-ni. Restaurant ɣur-wen, ad teččem, ad teswem, ɣef yiman-nwen. Kunwi telham d useqcer n lebṣel di texxamin. Am temɣarin, leɛquya ar tɛejbeḍ di wayen ara xedmeɣ. A weld ameqqran, lɛali ur zmireɣ ara ad ččeɣ dagi-nni tlata iberdan neɣ rebɛa iberdan deg wass nekk d mmi. Ddunit ɣlayet. Wagi mačči d ccɣel-iw. Argaz yewwi-d ar dagi mmi-s, ad iṣɣer, ad iffeɣ d ṭṭbib neɣ d ajenyur, ad d-yasu deg aqerruy-iw. Lḥaṣun tekkrem d aẓawali, ad teqqimem d iẓawaliyen. Ihi i d-rnuɣ yiwet. Seg wasmi d-tewwiḍ mmi-k si tmurt, ad txellṣeḍ taxxamt-ik ḥaca weḥd-k. Imir ɣer ccher nniḍen, ad txellṣeḍ ula f mmi. Aniɣ-ak-d ula d ameqqran, ad k-yehdu Rebbi, d acu i nexdem akka-agi-nni? Lḥaṣun, d ayen, teččam aqerruy-iw. Ad twaliḍ tura, ad twaliḍ. Awi ccer tafat ula deg uzal-agi, daɣen aɣyul-agi, daɣen ccer tafat. Yeḥseb lɛibad am lmal. Ruḥ ad ddreɣ d axxam deg. Ruḥ ad truḥeḍ ar yid-k, keččini kif kif, anda tebɣuḍ truḥeḍ kif kif. Ma tebɣiḍ ad teččeḍ deg ubrid. Wellah, yiwwas ar d-ixelleṣ. Sexdam s yiman meskin baṭel. Leɛba-nneɣ di leɛnaya-k, leɛba-nneɣ. Bes yaqi-k a sidi, ruḥ ad truḥeḍ. Mačči d lawan ad d-nlaɣ ad txedmem ɣef texxamin. Mais s yaqi-k, mazal lḥal, yenfeɣ ɣer nyab. Allez, carte, acḥal? Awi-d kullec. Ya, ya. Anwa i yessexsin trisiti? Ay, lehḍur a Rebbi, nekkini. D acu yeḍran akka? Anwa i yessexsin trisiti? D nekkini. Ayen? Axaṭer nɛawed cɛal tafat deg uzal. Mačči d kunwi i yettxelliṣen trisiti. Acu ur tewwiḍ ara ɣer lakura ad tceṭṭleḍ am ccbaḥ-nni? Acu ur ttruḥuɣ ara ad ceṭṭleɣ di Champ de Mars? Yak ẓriɣ ttxelliṣeɣ lekra am nekk am medden ameqqran. Yerna teẓriḍ xeddmeɣ deg yiḍ. Nekk ur cɛaleɣ ara trisiti. Teqbaylit a wen-nniɣ, ur cɛal tafat deg uzal ma yehda-ken Rebbi. Ay amɛellem, nenna-yak zik Si Muḥ Umeḥran. Ruḥ ad tessiḍ tizit ɣef yiman-ik keččini. Ruḥ ad teṭṭḍeḍ neɣ ruḥ ad tzemreḍ akken ad k-yehwa xdem. Yak, awi anda tebɣiḍ cwiṭ, ruḥ-iyi. Qasi.